Membru Parlamentu Nasionál kestiona servisu atendimentu sosiál iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ne'ebé la halo atendimentu públiku iha loron feriadu. Deputadu husi bankada Fretilin David Dias Mandate Ximenes hato'o preokupasaun ne'e liga ho inan ho nia bebé ne'ebé mate hafoin partus iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no parte Ministériu Solidariedade Sosiál la fó atendimentu kona-ba apoiu kaixaun nian, bainhira família halo kontaktu via telefone ba parte sosiál, ho razaun fim de semana no funsionáriu la tama servisu. Tuir Mandate, funsionáriu husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun loloos halo shift iha loron sábadu no domingu, nune'e servisu atendimentu kontinua la'o. Entretantu, inan ho bebé mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares tanba kauza husi ai-moruk stock out, no hafoin mate, família matebian husu ajuda ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun via telefone atu fasilita kaixaun hodi halot mate-isin. Maibé husi parte sosiál labele fó atendimentu, tanba osan la iha, no aleinde ne'e, mate iha loron domingu ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun la halo atendimentu iha loron refere. Tuir Mandate, mate ne'e hanesan destinu Maromak nian, no mate la hatene sá loron no sá oras. Entaun, nu'udar ema umanu, Ministériu Solidariedade Sosiál presiza toma atensaun ba kestaun ida-ne'e, oinsá mak atendimentu bele kontinua la'o, mezmu iha fim de semana. Nune'e nia parte konsidera funsionáriu sira iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun la iha responsabilidade no la merese atu sai servidór hodi atende nesesidade povu nian, liuliu iha situasaun mate nian. Sábadu, domingu, dehan fali, dehan katak ema la servisu be kaixaun la iha. Normalmente ke ita hatene, kaixaun ne'e husi servisus sosiais, ne'ebé iha Ministru da Solidariedade Sosiál nia okos. Mezmu sábadu ho domingu. Sábadu ho domingu, mós ema bele mate. Entaun presiza ita-nia apoiu. Entaun ema sira-ne'e tenke troka malu iha turnus para depois halo atendimentu. Ne'e neglijénsia, falta de responsabilidade, ou entaun hanesan dehan katak la hatene servisu duni. Kuandu la hatene servisu ona, husik ema sira servisu. Labele hanesan ne'e. Ne'e ita atu servi, ita sai be funsionáriu, ne'e ita atu sai servidór ita-nia sosiedade nian, ita-nia povu nian. Ha'u haree ida-ne'e la loos. Loloos karik, ida-ne'e agora ita halo tiha deklarasaun hanesan ne'e, sira boot sira rona, tenke iha prosesu disiplinár ida. Kona-ba sé-sé mak toma konta kaixaun ne'e, para depois labele presta servisu ba ita-nia sosiedade iha sábadu, iha domingu. Sé mak orienta ida-ne'e? Ha'u haree mós iha Facebook laran. Koitadu, inan ho oan hatama de'it kaixaun ida. Mas kaixaun boot iha, mas ki'ik mak la iha ka oinsá? Ida-ne'e mak ita-nia problema. Ema ne'e ema. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu ba governu tenke fó prosesu disiplinár ba funsionáriu sira ne'ebé toma konta ba servisu kaixaun nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.